21 February 2022-o angni tarik dongachim court-o. Anga uako attend ka·na gita Williamnagarchi Cherian baksa re·angaha. Court-oni chinga 2 bajimang ong·aha, unoni ong·katbaha, aro joljol anga Johanna phone ka·ata, na·a tarie rosobo, an·chingni Shillongchi re·na nanga. Chinga da·o nokona re·baenga, noko ro·dongsobo. Indake nokona sokbae, chinga au miksue, cha·e ringe, Shillongchi re·na gita tariengachim. Maina anga dingtang dingtang leader-rangko, party-ni leader-rangko anga grongna gita nangenga, re·na nangenga ine anga uamangna aganaha. Indaken chinga ia noko dikdiksa dongenba mi cha·erang haida 3 baji, 3:30 dakarangoni chinga ia nokoni ong·katangaha. Aro ong·katangen chinga Guwahati gita re·angengachim. Re·angen inoni re·ango anga gario tusuenga, tusua, aro tiktak Guwahatio mikrakaha, Guwahationa soka ong·ode chinga 10 bajirang ga·aka. Indaken re·ange Jorabatona re·angaha. Jorabato maiko dakjok chinga, anga uano gari park ka·china gita Cherianko aganaha, anga bostu ra·kuna. Inoniko dokanniko brekuna, cha·anirangko ine aganenba anga garioni ong·katangaha. Ua tiktak biapo, mai akana intango anga agangen. Uno anga bostu ra·eming, anga napna ineming gariona gadona dakengachim. Unon tiktak civil dress-o donggipa manderang sakgittam i·baeming angko pakkrewa jako aro gitoko skiga. Una angaba dakketko ine chanchim rang·san an·pileming gitoko akekjok. Akekani ja·manosa angni gitoko rimani ja·manosa bisong baditaba sak pistol-rangko kak ka·eming rang·san angni skotengon dontoka. Uni gimin angaba name nia. Ja·mano bisong ID card-ko mesoka. ID card-ora crime branch-ni manderang ong·a ine uina gita man·a. Uni gimin anga maini gimin na·simang angko rim·skaenga ine anga sing·a. Unora aganchakja batesa garichi siknapa. Sakgittam siknapa, inma anga gario rim·pakrangem ga·chate donga ianap. Bisong man·ja. Ja·mano jinma skata, jinma skatokkosa anga uno asongaha. Asongmitingon da·ode maiko dakskaengjokna uan nang·o, nang·o eke gnang, ekera bachini singtaijok. Eke dongama, mai dongama santibo ineming. Nang·ni pistol ra·bitgipara bachina. Pistolba ra·bitode nikin, angko check ka·chengiming. Check ka·bon. Angni longpant-rangko, juta gimikko okeming. Chola gimikniko, pocket gimikniko check ka·engachim. Nikja, bano dona ine agana. Jeoba donchina bangbango dona ong·osa bangbangko niken be. Gario dona ong·ode gariniko niken, gariniko am·bo ineming agana. Gariniko am·a, bisong. Am·eniba nikja. Uni ja·mano chabikode ra·sekjok. Johan salengachim, tongsaoni. A·bachengode Cherian salanga, uni ja·manode Johan salangskajok. Chabiko ra·sekenba Johankoba salongkata. Johankoba gitoko sike sike salbatoka. Jinma sike sike bikoba gari gipino gatata. Aro ua garirango police-ni gari ong·ja, gimikan civil garirara aro nambalgrigipa garirasa ong·achim. Da·ode uan miting somaiode golmal ong·enga, angmingde kajia ong·enga, jegrikenga, angni da·o mikkango asongenggipa Cheriande uipilgija tusuenga. Ba uni ja·mano do·gako uenba bikoba sakbri sakbonga de·tombrote ra·anga bini tusuako. Uchi maiko ong·a, majako ong·a, bisong intango, bisongba an·tangtangni obostako agangen. Uni ja·mano angoniko silai am·enga, bahano silai donga, am·bo gariniko inem. Pistol donga ong·ode am·bo inem. Am·jok, uni ja·mano suitcase-ko on·bo nang·ni chabiko, na·a chabi on·ja. Mai dorkar donga angni chabiko inem. Ua angni chabi on·jani gimin, angni suitcase-kode pakrakatjok. Pakrakjok. Uni ja·mano pakrakani ja·mano angni longpant cholako dukuri nienga. Uni ja·mano bisong galatjok. Mebon galata sito. Unikode bisongde maiko dakskahana. An·tangtangni ra·bagipa plastic-ko angni suitcase-o donatskajok. Donateneming chipgripjok. Adita somairangna, komsikom kantasarangna kingking Guwahati city gimikko re·dila, re·dila, re·dila. Bachian napanga, bachian sokba, bachian re·anga uipilja. Uni ja·mano, adita somaini ja·mano chingko Basista thana ingipaona salbaha. Aro Basista thanaona rimangeming bisong sakgnikode jinmani room-o donha, indakeming angko officer-rangni room-chi okamata. Okamatenba, da·ode maiko dakjok. Angni suitcase-ko mesokaha. Ia na·songni tangka duplicate tarigipakon dena. Anga agane ia angni ong·ja, na·songsa chipata ino inem. Na·songsa angni bag-ko, angni suitcase-ko akprakeming na·song iako chipatan. Chingni ong·ja iade ineming. Indakona bisong angni mikkango bisong bilrurueming chana dakenga, bilrurue chana dakenga. Aro ango angni jako tangka 10,000 dongachim, ua 10,000-koba bisongan ra·jok. Ra·enba chana dakenga, chana dakenga, iaba fake, ian duplicate tangkasade ra, na dake, uade anga agana iade genuine tangka, ia angni pocket-oni, angni wallet-oniko na·a ra·anga ine anga ACP-ko aganjok. Uni ja·man bisong bilrurue, bilrurue, bilrurue chana dakenga. Iko nika, indita 15,000 tangkarang donga. Anga nika, ikon 15,000 mingama ineming. Aro iko kulibonjoka. Kuliatode ning·chide sada paper, Xerox A4 size-ni lekkararasa. Mamungba dongja. Una agana ikon 15,000 mingama ineming anga ACP-ko sing·skajok. Na·a agre over smart daknabe champion ine angko agana. Uni ja·mano agana na·a police ong·a ong·ode, officer ong·a ong·ode, ACP ong·a ong·ode, at least nang·a forensic science-ni knowledge donggenchim. Angaba police gitcham, anga uia, ikode case-ko indake handle ka·ja anga agana. Uno nang·ko rang·san ka·ona, na·a angna skina am·engama? Na·a angna skina am·enga inan. Anga skija, angaba police officer ong·a, ian dakgipa training a·gimikko anga A-oni Z-ona uian. Uno nang·ko ka·onangna bakbakiko rimangbo, nokapo chipatbana. Ong·aigen, napangaigen, ine anga joljol aijok. Uni ja·manode bisongkoba rimangjok, Cheriankoba rimangjok, iakoba rimangjok. Uni ja·mano chingko, chingade, okkriade ong·aijok, mi mamungkoba cha·angja, wargim mamungkoba cha·jajok. Sambao donggipa Bangal saksani biscuit-ko cha·na man·a, una agrede mamungba cha·ani dongja. Pringo cha ringna aganengachim, uno drugs addicts ong·giparang bang·a manderang. Aro chingna ra·e on·aha, bisong charangkoba ra·e on·a, apsano donggiparang. Maina chingni pocket-o tangkarangba dongjajok. Ja·mano salsakgipao ia Chenia ma·gipa, aro Johanni jikgiparang, Johanni adatangrang, aro Mainus ma·ang, Tengkam ma·ang, Guwahationa re·angaha, Guwahationa re·anga bisong court-o sengsoaha. Court-ona sengso, chingkoba apsan somoion court-ona ra·baaha. Court-ona ra·bahaon chingni ukil Mrs. Barnita Marak, chingni case-ko warachakgen ineming bia agana. Uni gimin ong·aigen. Anga kusi ong·aia, maina biaba saksa, na·songmang me·chik skang i·bagipa me·chik lawyer donga. Biade law college-niba lecturer. Uni gimin angni case-ko ra·na bia re·baaha. Una agana chingaba kusi ong·a. Uni ja·mano jensalo magistrate okamata nang·kon champion mingama ino. Oe, angkon champion minga. Ja·mano mamung saa ding·a dongjama dongja. Ong·aiade. Mamung saaba dongja. Sakantikon sing·engachim. Indiba maiko daka? Magistrate aganska bao fake currency ra ine. Ra·babo. Police-rangde mesokna man·jajok. 15,000 ine tangka mesokba kingsa mangmangkode mesokna man·a nangachim bisong. Indiba 15,000 ango donga ingipako kingsakoba magistrate-rangna mesokna gita man·ja. Uni gimin magistrate agana mamung ground dongja ong·ode bisongko custody donna man·ja. Na·simang ground donggija, tangka 15,000-ko man·na nangode, silaiba donga ong·ode, pistol-ba donga ong·ode, da·o angni mikkango mesokna man·ja ong·ode, bisongko jail-o donatna, police custody-o donatna, mamung ground dongja. Uni bisongko bail on·na nanga ine direct sejolata. Police-rangde matha kharap ong·jok. Matha kharap ong·jok. Ia indakgipa obosta ong·a. Uni gimin, ia indakgipa police-rangni aro news-rangni jingjengatanirang kakket ong·ja. Aro da·o ia angni agananirang a·gilsak gimik niksogen. Assam Police-ba niksogen, Delhi-oba niksogen, a·gilsakba niksogen. Uni giminsa da·alo, na·simangni mikkango, jinmani mikkango, iako anga talatna gita ba aganatna gita namnika. Ia obosta anga na·simangna da·o aganskano. Jensalo Jorabato chingni gariko gherao ka·a, angko siktata, ua tiktak biap, pitar sagiko rim·gipa ua biap. Anga gisikode deldik daka. Skangoba inon pitar sagiko rim·a, iko rim·angen guigala. Anga chanchia, da·alde chingnaba maiba ong·genkon ingipako anga gisikode chanchia. Indiba rasong dongen, ang baksa Cherian donga, ang baksa Johan donga. Sakgittam, uni giminsa. By chance, ua somoio anga saksan ong·genchim ong·ode, haida fake encounter ka·onaba soknaba gnangchim. Indiba nokgipa ia indakgipa pilak uamangni namgijagipa miksongani aro chanchianirangko dingtangataha inesa nade bebe ra·na gita man·a. Uni ja·mano, unwalo maiko dakjok chingko rim·amo. Kantagnirangna chingko sing·e roenga. Bimungkoba setaiataiatenga. Pagipa ma·gipako setaiatenga. Bi·sarangkoba setaiataiatenga. Ja·mano bisongde da·o gita, an·ching gita Meghalaya donggipa dake English man·ja. Officer-rang gimikan English man·ja. Ja·mano jensalo angan ka·o nangiming jegrengachim English-chi unora chup. An·tangtang English man·jaming chup ine. An·tangtang English man·jaming chup ine. English-chi aganskajokode man·ja. Bisongara Assamese-chi aganachim anga Assamese-kode man·ja ine agane. Hindi-chiba agana, anga Hindi aganna man·genchim ong·ode man·ja ine agane. Uni gimin English-chi agana. Uno English-chi jegrika, jegrika, jegrika. Ja·mano maiko dakska. Kantasana kingking bisong maiko daka. Na·an champion, na·an Congress-ni candidate ma, 2023-na ine sing·a. Ha? Iako maina sing·na nanga police-re, ia police-ni kamma? Ia police-ni kam ong·ja. Anga candidate ong·engbo, ong·jaengbo, case-ni giminsa sing·na nanga. Uni gimin na·an candidate ma, Congress-ni, 2023-o na·an chakatna am·engama, inesa a·bachenga. Da·o ua interrogation ka·ani part-ko anga na·simangna agana. Una agana je case-na register ka·a, ua gita sing·bo ine mada aganjok. Unnecessary, ia party-ni gita mai dorkar donga nang·ni sing·ani. Unoba angko agantaia, age over smart daknabe ine warning ka·a. Na agana over smart ong·ja, indiba kakketko agana. Angaba investigate ka·eming case 270 bate case diary sebarangni police department-ona agana. Indiba nang·ni dakade ong·ja ine ma ACP-ko agana. Uno maiko daka, na·a Congress. Congress-de bon·aignok, sichipaignok. Na·a saksa mangmang Congress-o dongaigen. Abai, anga dongaigen. A·gilsakba katang kala dongaigen. Saksa mangba roaigen aden. Mamung orto dongja nang·ni politics-de ine angko aganechim. Na·a mikkangchi politician ong·na skaode party ge·gnichi re·angbo. Either BJP or TMC. Acha, an·ching iano BJP-ko nara angko dratenga. BJP-nade interest dongja. Interest dongja ong·ode TMC-chi katangbo, Meghalaya mego obosta ong·a. TMC gimik MLA-n katangtokengjok. Meghalaya changsade TMC sason ka·gen. Anga unoba ka·o nange aganta ia investigation-o nang·ni iko aganani dorkar dongja ine ma aganjok. Nanga ong·ode na·song silaiko am·bo. Ua tangka fake currency-ni proof on·bo. Pistol-ko bikotbo, anga bano dongno na·song chanchibo. Indiba nang·ni political mebako lecture-ko anga chingari knana re·baja. Chingaba, we have our own meeting at Shillong. Anga aganengachim. Na·songni lecture-ko knana re·baja. Chingari party-ni gita chingaba lecture donga Shillong-o. Anga uko knanasa re·baenga. Uni kantasana mate Mamata Banerjee 100 hospital kuliana. Mamata Banerjee 1000 hospital kuliana. Mamata Banerjee 10000 college kuliana. Warpaksa dini lecture on·era. Iade ong·jaengjok, maibade donga ine anga chanchia. Jeba ong·china anga uko ia uia. Uni a·selna mebana bimung mingatnaba sikja, agannaba sikja, indiba obostako, ia question-rangko knariken, chanchiriken, sani buti, adi uiskara. Sakantian uigen ine anga bebe ra·a, indiba anga bimung mingatna sikja, salsaode uara parak ong·aigen. Jeba ong·china ia somaini bako, na·simangni bakrimanina, na·simangni re·baanina, chakpaanina, na·simang sakantikon mitela, angni agananirangko iano dontongna namnika, saoba maikoba sing·na nanggenchim ong·ode, anga uko talatnaba kusi ong·a. Aro anga last-o anga ACP-na agana, na·a chang 100 champion R Sangmako chipatbo, chang 100 ong·katpilgen. Angko chasong gimik na·song chipna man·jawanim. Angaba nang·gita officer ong·a, angaba nang·gita law-ko uia ine agana. Chipat, knal mamung saba chipat anga ong·katpilaigen. Meghalaya government case 50-sako anga Meghalaya government-ko ama, police department-ko ama, Supreme Court-o ama, High Court-o ama, changni changnim. Aro nang·ni case-koba anga amaigen ine ma donbajok ACP-na. Mikron dal·e nirikenga, mamungkoba aganja, mamungkoba aganjaha, chinga jripe baijok. Iakosan anga agana sika, saoba maikoba sing·na sikenchim ong·ode, anga talatna gita kusi ong·gen. Unbaksana, bisongnaba mai ong·a, maja ong·a, mai obosta ong·a, uamangkoba ia sakgni, Cherian talatanggen, aro Johanba talataniko dakanggen. Pilakkon mitela.